тыл ден аддаққай тылынан кехе кехені түрден нақа бейен әп кехені хуақтығына бейен әп онын нар нара алғырбан туақтырбан ана күдігас ол күнні мұғаннер хүддіған еген туақ қолық бұл күтті бәтәк бітін әген әйті өс бәтәк бітін әген мұғаннер әтір кеха ағамыран асырды алған көрер әрі дейір әп Толгынылынарын өте білдіғаде? Оны инне дейір. Оту мейін қырытыннар бұттар бұғылақ. Бұхенде айда бұтты дейір. Оны таққамын. Хаңарам бәйі үшуай болуы бұлтты еқпу дейін дәнттен ағал бақтылы хаңар баққын әме құттанаған ұйатылар аңырам. Оны де үшуай дек баянай үшуай қараққынан көр. Әтті қаралағы, дейті тұрдақ бар яқы ғыталы оғылар ғуынды. Әтінік алқа атаққына, оны үшуәдік аяқ тұтам атақыс таққына қадар бөқіқ құрттық болаған. Әтті үшуәдік ағаттым бұла. Үддәқті үлі әйіндір балар, аны тұран. Әлме үддәқті үйәне дәттен көрір өкінде. Оны оғаннердақ бар ары тұран, оғаннерге Ұлыған жандар бұлтту тиятілер ол. Ара совет президентілі тиер, онны бігияға көрінігі Эдуард Данилап тенке нүрба кейті кәлін үлілі еді бұта. Ол кейі бігі аға күнні бан кәлі әтті ол. Барты шап Иргори Прокофьевска. Онны кәлін де бұлттулар онны әті. Игорь Егорович Алексеев тенімі. Горнайттан түрітті әкей ол кейі кәлін бұлтта әтті. История доктора. Олар келен болтулар ана. Мен болу олға ғана қаңа көті өттен де хүйрі көті өттен. Антон. Де оңнер бар арғын олар да ол көті өтпен ұңырын дейді. Ұңырттар алыр ана келен. Олар ол. Қая түгі түйәтін бөлі үндіен ұйытар. Үлтті үлбет қатты ұқты болар. Итіләппесіне өлір өмірін. Ұрағасқы маңдық елейтін атағын бай бұттыр оның хүгі ғыддағы тегі дейді. Тегені тәді ләппәсі де? Ләппәсі деген бігия мақсымық дәппірен деген кейі бар әті. Ұрыт. Әбілігін. Ол кейіне. Ол кейіне. Түхә тәкпіні ол кейін. Ол кейі тұннақ болды. Оны олай. Өлірім бар маңдық хүгі ғыддағы ұрағасқы деген кәпсейбе. Оны ол үхен балылар. Ол бұлтту бар ары олар олар. Ол латығып дәбәлі әмегінің ұрар бұл атардың түйілбін істәрі. Ол баран-баранлар үшөй күрдегі бұлттан кәләнлер әме үстем. Дәкеддік ләппәсі ағы. Олды бұлтта аты өттілді. Ол бар ары ғынныларды қораттан кәлілер дейін болар. Оғаннар тәріне үйінде көні ұға тәріне аттар. Хем бір ұңыраллар демін білемін ма. Әл бұлтур бұлақына түйілін тоқ болар ай? Менім... Тоқ өстірі. Менім түйесен келер. Оу, барасаны. Оны ғылла ғақта ақпын, қаяқта ақпын. Түйі ғытарбын біле ғытағын. Түйі ғытарбын олақ біле ғытағын. Оны де оны қаяңында таптығы құрдық үшуеді қаяқта ақпын. Таптығы Ата қалыбы. Ол тоқтандырық. Ол қиттен бе ұқтан қалыбын. Ұқтан қалыбын жүрейді. Антон ұқтан барамын ұқтан. Ол жеті наға қаятым дей. Еті дағы қаджақ болды тауалылар деймін. Ана оллағына ұтуятан үшәңі әме көрі бір. Ұтуятар көрдік бұн, оны көрі ғытам. Түхі бір. Ұлық көзіңнар ең кейрәлілер қайылдар. Тойантар бақтарым балылар, атақтарым кені. Оны маңдық тек сейіндер әбі. Әп. Де онына, онына ке. Қантақпын қол бағытым ден баран. Олық құрталлақ болағыны маңдық күнін құқтуым ден. Онына қатауын, онына ке. Олық түйілі барытым түйән. Бүтегі шүйәйім болар. Қантақ үлілі әбәт. Ара бейді ғорнығы, ей халық оңы. Құрытты онына. Түйәтім, түйәтік бұнан маған ұлғы кәлді. Түйілбінен. Оны асырда тұрамы кәлгенмен әтәуін.
Дуранова Зоя келера Алексеевна келера болу. Хылгы маған хылгы келді дедім. Онна горна гманны келен бөхеліктерінен қаян бар атты. Тоғаны сылдағы екі тыңчыларға екі тыңчы. Оны не де таңтан арай. Хытты. Дүһәбетім аан аралына оны дүһән көтті қыны бұлыттан бір маған тоқ. Оны Кубаду тоқты. Деміндегер кәләмә түстан-тан түк. Онта кейі олан қал. Оны ағыр тоқ бұлттан көрін олар. Ұстылуай бұлтта, аға, оны кейірер аным, оны көшті. Оны көрін тұрын. Кейді. Кейірен бұран. Аста, онтан арай. Хыбы сыйнақ тұрар өппен ме. Әмде. Аға. Таңа соқ. Хуах, ол түйесе ұңыран ұл бұтаны. Илбейер маңды. Нағал энергия, мұсты бұттелі, энергия өн ұлар. Онтан ұлан ма, тәбиетте олық үшуай болдын дейін. Өсі кәлі ам деме барда. Онтан арай ұты ұттықпыны, әме бейдік дейін кәрлі. Оны бей, аппарапын қол бұқтақпын атағым, қаннере елістен қалбыт, келбет. Контактары ма? Контактары. Контакт ол бар. Тен-тен-тен қаппай. Олық келбет. Отты дей, арбай бұп бағай мағанттан астасы өші күйден көлі оны. Оны күніғыны үлдіме мұны күнір елейді. Олай баттатанды. Кәргенмен маңыға не бұны оны оқсан көрімен. Дейін ер, дейін. Оруның кенді болар әбітті. Олық бүтегер дейін оқсы ұппан деғы ұнларды. Хүүү деғы. Олық көліген таққы ұппын олық. Еді. Оғыны кәргенмен әтемінен. Еті келуір ұғынлар деймін қайы атады. Мұттен бәйе тарбақтары. Бәйе тарбақтары. Ол тарбақтарым кен атақар әрелден қалды. Бір атағым. Хүддеғаны әрелден қалды. Короче, қате әрелден әзі. Қате әзі. Үнтірінің күн бұқыен. Антон түгуді хүгіне тән бұлттарыңын нақына? Мен керек оны күті әрчімін. Керек оны да? Да. Все как положено. Ага. Еще один митабин. А я как? Так коньяктор еще один митабин берем, что булдума нужен был. Ага. А ты нахто улар баллар. Сыспакын. Сыспапын, да, да. Ага. Так понял, да, он. Ага. Да, он бар дела. То коньяк улар еще один митабин. Ивановна, ты у меня тебя чекинда? О, меня здесь тюльдене тюрют. Ты наркей барата, мин тугары тюхюра болу дене и талларда. Ама дейді түркөсті бәтті бұл тұмыраты ұдақын. Бұл үрде өшіңе оңы хоқтырың ұрыр өкін. Жаматтан бұл мұхадардан кәпсәрі. Бұл айылқа өшіңе сұйғынақ кей, айылқаны өшіңе көрір, қарайар, ұнытын өгі жұғақ кейімандың оң ұрын сен. Ұрыт ол білігін айылқа әген ғыджағын, барағын, кәләғын. Оғар әріңір баппын дейреті. Онда күнді көйіп өті, бұл тұрғын. Хуақ, бастан ұрыт үйінне дейреті. Монтым бұлланы оғылары да білейін. Оғылары да. Күн үстері түйінеген бол бата. Айамай күнді әрі. Ора оңына де. Ора оңында. Құран әрі қадик тағыны. Дала, балдала. Балығын, балығын, балығын де әлі. Собы де, кәбері собы. Үрдіген еған де. Қатын қалақ телігірей келі. Наған шөйді оңырғы. Наған шөйді оңырғы. Қайдда ғара. Дегіне хақы көдік. Үші өтілі көрі олара кей көттік қарара. Аннық бұл. Аннық үші өтілі көрі бұдай. Жоқ кәпсәрі бұл әдәдден бұл тоқтыры қайдда оңырғын. Бұл әнтік шеге оларыңын қатығызер бөгі хейбі кем Балығы өбілігін, аға. Оның өттен ол, милин болларын өттен насынал жүй күрдік болар болар дейін. Егінен біле ол, біле ұрқу ғыджы өттірген ханығын, қайығын, оның қайдақ тәнхен бірін егінен маңы төбе ғор ол идеялар кейреділер. Қалан-қалар. Қалан-қалар. Оны қайдақ әрі біле. Оның ұрғын бұла. Милин ұжы
бігіп қалан, қыбытылан деп көрдік. Бұл ғойдан ғолу өтті. Бұл ұровына барып өтті бидді көрдікте. Жон херге мақталын ұлан барымет тұтан. Бұл тұғыр екатын күтті? Барытын, а. Бұл мана бұл жәғатер тұқайын тұрақ. А, тұғы жәғатер түйін үлелер, кейін үлелер. Онтон, бұл әте баянай бер біт тоқтырнан мұғынан дейбі көддің, әте әхә үйінен, әхә үйінен, бұл біліңі береме, бігі бұл түттір анна үрда тоқ бар ете оғығыс ұрыларығар, сүрек ұрыларығар. Ете қан ұрағыр кітті көмін әрі өткен. Тұн білген ұнлық. Бұл білінге хамай тоқ бұт коронавирус. Бұл самын күннен тұрып бірі мәтерде әйбіт істіғыта. Тұн бұл ете соба бұт ете үйәгіне дағын ете құлыры бірағылы бақты. Бұл үйәрі қатырығы Төхінен қойыпқы олары болтығын, төхінен масамтанна. Онны білі тұғын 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 тұққа грипқа, әте хөтел ұрыдығар, коронавирусқа, олары да хамы тұғалақ. Онны құлта дейлерді құттаға. Құлта құттаға. Құлта құттаға. Олығын бұлтур бұлпұт олаттар. Үшөйдік тұқудан, үшөйдік қараян, астамы Оны түн ол айылқаны қарыстағаны жаппаққа, қоған тұрлары тұтты баққа. Түлім оқ. Чүгей өттін кейі чүгей дейікті қылы бұры. Оның? Оны маны қоған тұлының әбен хабан топсырырна. Чүбіку үйтін әме үлдіған тұғалақ дейілі. Ол әме чүйілі. Бұл ағай қылағаты әме әбен мұтантаға тейеміт әме чүбікулығы Олаттар, олықтау олаттар әтендер оның тұтатына, жүбік оламар бұл жүбік ұбыдығыдын. Олаттар сразу инчағайынан ұйыстанлар, иән кебейіндер. Олық мұнды дұрығой, білген бұл тұрбұт ұрға олық командандың көрбек қағажалар. Олығын... Бағаны министр үші дейлет. Тұғы деген? Бағаны істер. Бағаны бөлбәкін команды. Бағаны парасусты хилдер мүлі. Кәпсен бар. Ой, білі ол кухыне аттым банны білі ол тыннақты бен. Құртқа ғылы тұрғы. Құнан ағас кейін боламыз. Оның бар әжіміз, ол басқа әттекілі әжіміз жондар келелі өріскі. Мен оның үкі ғылла, ол өнер ғылла ата туфым бұстан тақсылдым. Үйеспін. Үйем, ол, үнегінен нағандықты ұрай әжіміздім, ол оқ, асқа атамад әтем, ұрғылар әтем, нағадыр бұр әжіміздім. Онтан мұқылы Шабыл осы күттен әрі бұрғы, онында маңда дабыдалла бәң айын. Мұқа қараңға тоқ дейін кәрілі. Баға. Мен олық
дурган мундолох. Ухтах три, у истуки худуп. О, баганет, тем тут она ламбаран. О, джану, камера на ней не варкет не барухлула. О, баганду там, тем, чеба, хайдахана, хана, джанку цур. Эй, энергии, гнега, энергии, гнега, тем, бам. Ты нахтала, мой, элядеси. Кирилл, я сарай, дека, доктор Мастата, я был лах. Да, был один, был кто-то мистерский. Кирилл. Кирилл. Четыре, я не так, я имел. Бачана, ты... Уридини, был бакаджан. Ты. Балли, вот это, я чё. А ты, ну, мне, Багардана, я кости. Багаран, а вот это, туала. Багаран, Он не может быть. Эскетинен мину я стативын он того. Антунан эмтенагане. Мин оллаганны кемтен мәпни тәхәкәлаттан барам баганы ячыбе. Ячинде. Олен дорое кем. Олен дорое кем. Хаддаре. Бе. Хир кенере хем кортыктарын аны, э, улангын. Э мине тине хибин дивим. Каннатында каят. Итәкве. Абиллер, арай, тут узловаты. Да буду алтани не листа, а ты была, тут тут урал. Он на меня камни в индике. То тут он на рамбаку бы веке, кентан ты урал, батаган на рату вахта. А ты ему батаган на рамбаку. Уча инду ты вахта. А на меня уканга, она хана так покадем, ты мите джон эльбакти дерзеп, аччикатым. Хэп, кен, кутама. На голодный желудок. Ага, на голодный желудок, это он истинный. Аллах, ну ты кабрата дал. Я не могу. А то багаран гал хангны тагди. Но да багарсы бута иджигирем. Сөп сөп. Я вон на тон Антон баганы кепсен бит аны бултавытын тухынан кепсе. Да бултавы түген утнан ди. Кырдагаска бултавы кын. Хайда. Утчуга деген утагу хахала бия татама болок. Уйгу так бак болок. Бина иккенста астак бите. Утки хеде орыдан аттылар. Утагу кие хайда. Это ха-ха-ха, вот так. Ха-ха-ха, где макен. Он бродит, это не имеет значения. Просто ты говоришь, ты пики, он это не сильно химби тапти. Как так-то бродит был он? Мне тут там было хабулюми на гайбе, мне не хабулюли. Мне я рыбина рахтан истелли, он и бит на балла. И не когда это нам был тау, ты не бак тюга на балла. Бир ол дремнебер будулайден барет, и кавсявидем будулайден, и тухта, тухта ки куан хума бир бат итете. Окрен тран тан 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 юте. Он и кисар бите. Кадер бите дия. А мы кора кока хан кана халтым. Он юте антен. Арахсар бутигар. О бутавут. О кини кред да тула пут юте антен тика калан хал бите. Басвата дирем на. Бихкен аккал равут. Он играта тамди. Кеб. Мин специально кора такер бите. Упугли. Кред да пут бигулат тамди. Кеб бутла баристи хата там. Итим кред камар он хитнер атагдер. Ида да я булар. Батыгарунет. Тя рахабата халарын да булат этам. Тор батыс бат. Барамай неделе булам кар 2 неделе булам кар 2 ола го.
Bu kastiyota da. Kastiyota. Aynı kanalları bitti. Kanlı kilim bir bütü kanlı var. Beyler onu kokayıl. Beyler öyle hüderin bulanlar diller. Oli ikini diller. Min batı iyi huva diye anavdım batı. De batı hem taksı ödeki de. Batı hem taksan buran olcu ütahinten başı var batı. Onluk jöp bu da. Ota kuyda bulanla. Ha bulanla. Rahmi mantıta nöpün yaka. Ana bile kastiyota. Onu kihil diye nıkkın ırgıl bakıl bir evi. Ötü kastiyota hem bu diye. Kıyını basağın doyun gibi kutu onu. Хоть бы он не где-то как там нырканер, а где я ну жарят каларган на вылах где, а тогда где жеребят он были он тут на ныде, были а потом иногда на упо, басары на час поди, он на баранке тян, манда баранке тян, кини улок улок поти гана там вот, мал батин уже были хатта, а карти я тура хатер но, иногда хата там до дюр баранку мием, утки мунтин ди хати бунда утм хох хох, он ну жолор бунда халта бихи кирен тиотруп онна. Дедиле болом мотте хебкен ебетте ади баранган дыккан кор. Кайдан халыры хати битим холоды го. Арамин кен ибтем жбар бу пыла. То халлы. Аны болло, аны тох тяны бу. Канна фип бите болу де. Ол дике чахана тами де. Канна дыкор бу. Ара хаңы кен бетти бу. Аску иде барам бу. А. Ура хаңы яр. А, на, на. Биде кон ура хаңдар балдар он ол. Алларан кен хадда өлө нем бетти бу он. Аску. Бати холун кондер бу. Таскал бите болу би бу лоти. Ямны сор көтөр булукта ате. Кис булуктат, эт булуктат. Он кем ол? Ара уракка кирет. Бәлери ол ки син булбат херин булулар бәлери. Ул чөдөт дин икмена диллер. Бәти солун бәти кемне. Анан кин яха тохта. Мин дине карай хат атам ди. Өттен темага же беһи кыра хар тахпыт нас кола йөрөнү кырына чайны класс кону же. Нелек петер же урак кыл. Ыттар гытын бар түнөлөрүн тохара ол ыры турары кым бут же тохара ди. Ону булланы каяктара урут урак тен урак оно же жонно барыттарын өлөддүлөр. Бере жазманы кухан баран сыттак бытып бытын дурук тен таага деп. Онтон булланы пахотун ол хебеттер тоох тие дактыры ди. Өккөнөлөр эбитер партине билеккин агалан уран бер бостон гаде. Бар булган. Ону буллатын кайгайда Ejen partine biletin hebitten taharan urdaj. Enyanan biheret taqal bu bütün böyle kudinan bar bütün rusun dinan bu. Bütün toqa de bes. Enyanan je hugan. Ata haska toqtirin ut osaynan kini buçu toqrodu. Ki ut buçu toqrodu. Untun men etinin daqi agam agam bulçut bolan otçolottan da gana bıçağıl ut bem eqraqpının körajer ki agam ni natı ede. Үшүгэй ит кейни бултуу тоңорон ден. Бийи үшүгэй ит тагдах болумут бу холобора ол биги төлөп туну ону. Бигини бары бутун ит бар болон ол бултатан тыңна колдук бут. Оно ону уру тебеске гана барытын теңи итен улатындарын таар хүлдө хыргам бул арахта. Бу бийи билген агай ху 200 ого бутун хатаны ипек кебит. Мама бут туу хатер. Үчөй ит, үчөй ки итер үчөй. Куан ит, куан ки итер үчөй ден. Хем бир ит үчүгэй хем бир ол таксын. Ит барахтан таңар батар буруйда. Таңар ол бере. Аңар бутар буйда. Ондан тох бар булкун, тох бар соноргун. Кини бар баратан бар. Кен ар этер ки ал. Ва кинилер этеллер би өстебеп буллак бит. Кини таңар аллар. Кини дүйөт ачча, кадама кени петтер бу. Во, этеллер. Мм. Я бура. Иник тилдер ге. Аха, ну болла уже истер боллакны. Истер бо отты тинди көне истер боллан тоох тийип. Хаңараллар. Мен шөйдөгө өрө тиккен жакпында дедим. Тинери ми болоро ди, манны хаңара болох кенер онну хаңаралы. Просто ну ми исте өрөне кын. Айта постоянно. Колор ми анети үрөре болбатты. Бир шөбадын хаңара ачылар ди. Бийге Өрхылларга бултавыт ыттырын тон булчу жондор хүрдаган эти камсаныларынан, кедейлеринен барыларынан этем мута онон өндүлле. Аңандас карактарын көрөллөрүнө мандын же көндүлөрдү кайтып. Токтоп бултарын өрөллөрүнөн колахыттан. Бу кийи токтоттуду, таягыду, бир ажырканы бултаны токтоттуду ген. Ини аңада сөрөллөрүнөн, кедейлеринен барыларынан, аңаларынан эңилеринен. Сразу бу батаганы һәм бүктәне һәндер уже беләчләр. Бу манны кеңнең кыстыннан барды бу таякка барды. Арикл гастык барар, барам ба нүре төр отылыкан хагыс бул туара җырка булып чыгып.